Ako Mising réngama aipé médírpénam agomko kadungkung. Arunachal so ager gerné ngoluk Mising aoko Doimukh Amba Bosti émkodo ager gerra dudodo ager germoné malígdé kodok alagdém díso tomna. Hello Mising réngam, welcome back to my YouTube channel. Odokké nolum kumkum kumsudung, ngok Majuri bai artist channel sokki. Odokké guys, video sém kapila bonai pagam bijan mane bahut din ledung video morok kudik bidang yong mane bahut gaps lang video mi kanam sudung kapé miyam no video binam time kamang ager gerdung ager gerdung émna mane video dém binama. Konnung Prabhas Doley émna ngoluk Jonai tokko ko. Édém video minam ko video moka at ko dé jihetu supak ajo ko okka dungko. Mokela tani dém radém kangkanam mati kujorungko Arunachal tani. Émnak pisot do. Aro kako supak Arunachal dé okkai do. Doimukh émkodo. Doimukh émkodé ngoluk okkai sokké bojok mote na, édé Doimukh dé hoise, Bhanumati tokké bojok mote na, actually. Bhanumati tokké bojok mote na. Odok édé Doimukh émkodo ngoluk Mising ko alagém dém sot gela mértakung émna tat bek dung. Odok guys, oko karon kokki kapila ngoluk Mising ém Arunachal tanié target ém lado no video sém bonai. Video Ako Mising réngama aipé médírpénam agomko kadungkung. Arunachal so ager gerné ngoluk Mising aoko Doimukh Amba Bosti émkodo ager gerra dudodo ager germoné malígdé kodok alagdém díso tomna tatparu. Édém tatbek sula sé area so édík Mising ko dungaji. Doimukh tanado ngolu appíngé gíla ajengko jengka. Ngoluk complain bidak pasot dosin bulu oko action ém sin labimang aru alag dísot né tani désin oko treatment ko sin bimang aru kha khobor ko sin lamang. Émpila sé tani kídí sé yumé 12ta 1ta do gíla Doimukh tanato ro 4ta dopé dupé igam. Édémpé longko sin bolo Itanagar émkodo ngoluk Jonai amoto kuako édém tekketomna sin ngolu tatpala. Recently odokké ikoi mada, optangko iko mada, ako supak édémpé tatbek sulangkula. Édém pigalok ngoluk Mising réngamé aiyopé sé ager kídí sém kasi mosunam kipaye. Aru ngoluk ménggésunam onggoton kídarém nolusin action ko laboyepé émna lugela ngok lupanam dém sokong madubong. Sa Mising réngam roi.